Hola a todos, yo soy Carlos Rendón y hoy vamos a analizar el paquete de Trap Drop de Arturia para Analog Lab. Antes que nada, no olviden suscribirse al canal, activar la campanita para que les lleguen las notificaciones cada vez que haya un video nuevo y de paso, darle like a este. Ahí abajo en la descripción les dejo todos los links de lo que voy a mencionar en este video. En esta nueva serie que voy a empezar en el canal, donde vamos a analizar los diferentes paquetes de sonido, los diferentes plugins, vamos a hacer más reviews de cada uno de estos contenidos específicamente y ver si son útiles para nosotros en nuestra creación, en nuestro proceso creativo. Hoy vamos a comenzar con el Trap Drop de Arturia. Este pack de Trap Drop está pensado para hacer trap. Son diferentes sonidos de trap creados a través del Pigments de Arturia, que es un sintetizador que es una bestia porque es un wavetable, tiene síntesis granular, tiene un montón de opciones para manipular los controles dentro de ese sintetizador y toda la arquitectura de lo que es un plugin de Arturia que son de una calidad tremenda. Entonces vamos a ver este Trap Drop que tiene una serie de sonidos para el Analog Lab y para el Pigments. Entre los sonidos que este tiene podemos ver que hay para bajos, hay keys, hay leads, hay órganos, hay pads, hay percusiones, effects y sequence, además de un par de strings. Entonces yo con algunos de estos sonidos he decidido crear una canción para mostrarles un poco. Es un beat, vamos a escuchar este beat, les voy a mostrar un poco lo que hice y vamos a después explorar a fondo la librería de este Trap Drop. Vale, aquí esto es un pedacito de ese track que he creado utilizando estos diferentes presets que vienen incluidos dentro de este paquete de Trap Drop. Primero vamos a ver este lead aquí, que es un sonido súper bonito. que hice con este? Pues utilicé simplemente este Bansuri Bells, que es uno de los leads que viene ahí en el Trap Drop. Lo utilicé con Pigments y agregué un Comeback Kit para darle ese efecto como más amplio a ese lead y que interactúe un poco ahí con la imagen estéreo. Este es el sonido original y este es con el Comeback Kit. Es muy sutil, pero hace la diferencia. Luego abajo, entonces para los chords, lo mismo, utilicé uno de estos sonidos. Este es el sonido original. Lo transformé levemente, simplemente con un poco de ecualización, un VHS, el Super VHS de Baby Audio y ya está. Básicamente eso es lo que hice aquí para darle ese toque extra a este. Luego tenemos estos chants, también venían ahí en el Trap Drop, ecualización un poco y ya está. Otro sonido muy sencillo. Y otro interesante, que aquí lo que hice fue convertirlo en un audio, pero es uno de los sonidos que venían entre los efectos del Trap Drop. Una voz en reversa, creo que se llama Ice Voice o más o menos ese es el nombre. Ahora lo vamos a ver entre los presets que hay ahí. Y luego este subbajo. Me encanta este sonido es genial. Además ese glide que tiene ahí, como se unifica, está muy interesante. Todos estos son creados con Pigments a través del Analog Lab. Lo único que no está aquí es estos drums, que los utilicé con el Battery de Native Instruments. Básicamente eso es, y esta es la combinación de todo.
Esto es un muy buen punto de partida para lo que se puede crear con este paquete. Una de las grandes ventajas es poder editar cada uno de los sonidos. Además que bueno, son para el Pigments, que lo que les digo siempre, el Pigments me parece que es una locura de VST. Vamos a ver nuestra librería. Entonces tenemos 128 sonidos, es una salvajada. Tenemos demasiados sonidos para experimentar, para probar diferentes cosas. Y una cosa que me gusta mucho es que cuando vamos a navegar cada uno de los sonidos, en el costado derecho podemos ver una pequeña descripción de lo que es el sonido. Entonces, por ejemplo, este es MaxNac, se llama Hard and Punchy Sub Type Bass Sound. Tiene esta configuración previa, tiene los macros aquí para que podamos jugar con él. Esto suena increíble, este sonido está muy bueno. Si queremos crear un kick bien profundo, vamos con el siguiente. Yokozuna. Los bajos están súper fuertes, tienen esa agresividad. Geyser Peak. Súper agresivos estos bajos. Además me encanta también que aquí podemos ver los diseñadores de cada uno de los sonidos, que está bastante bien poder saber quiénes son los creadores de esto, porque si hay un estilo o algo en particular que nos gusta, podemos siempre buscar ese sonido de esa persona en particular, que es un sistema muy interesante del Analog Lab, que nos da la opción de buscar por instrumentos, por el tipo, por el diseñador, por el nombre del paquete. Todo eso lo podemos ver, luego se los muestro dentro del mismo Analog Lab. Vamos a ver Brothers in Subs. Vamos a ver, Gustavo. Este kick suena súper agresivo, súper fuerte también, muchos bajos y kicks. Tiene una librería enorme de bajos. Este me encanta porque es como ese estilo de 808 que va cayendo en su afinación. Suena súper gordo y después ¡pum!, se va cayendo poco a poco. Me gusta mucho este estilo de subbajo. Está bien interesante para crear esos kicks con duración larga. Vamos a pasar a los keys, vamos a ver un poco de los keys. Está genial, como ese sonido un poco flauta, ¿no? Este me recuerda un poco más al sonido como de un poco trance. Neon Rain. Este sonido está genial, me encanta cómo es una combinación entre piano y después convertirse en unos strings poco a poco si lo dejamos ahí en sustain. Como que se va abriendo el filtro y el decay de este, está genial. Me encanta como ese alargado que tiene en el sonido. Cracking Bells. Está brutal, estos sonidos de keys están geniales. Este está súper terrorífico.
Pero entonces, por ejemplo, digamos que yo estoy viendo aquí este 99. Vamos a irnos aquí, aquí lo tengo. Me ha gustado mucho este sonido, esto me encanta del Analog Lab y es poder aquí seleccionarlo y darle este corazoncito para que cuando ya después yo los busque aquí por corazón, por mis favoritos, encontrar mis sonidos favoritos e ir directamente a ellos. Resonant Mallet. Como cambia el sonido con la intensidad que golpeo los pads. Si lo golpeo suave, fuerte. Este sonido me encanta, este también va a mis favoritos. Aprovecho y de una vez lo dejo aquí marcado. Reverse piano. Es un sonido que está muy de moda en todas estas canciones como de trap y reggaetón, que siempre en las cintas hay como ese reverse piano, que este sonido está pues súper pegado. Robert Plucker. Soft Attack Organ. Interesante, es un órgano normal, este no es de mis favoritos. Hay varios que están quedando aquí en este favoritos. Pasemos a los leads, vamos a ver un poco de los leads que hay. Este como mezclado un poco con una flauta ahí de fondo. Les digo, esto como tiene un wavetable, entonces podemos utilizar sonidos de instrumentos reales, sampleados, y pasarlos a través de síntesis, agregándoles la síntesis granular. Así que con el Pigments esto está brutal. Para estos leads de los que hemos escuchado hasta ahora, el momento me gustan un poco menos que todos los otros diseños que hay en el paquete. Latino Gang. Esto suena un poco J Balvin, este sonido. Me gusta ese estilito que tiene. Este Mellow Flout me encanta, este lead está potente. Este suena un poco más ochentero. Con un poco Miami Vice, 70s, ahí la policía persiguiendo. Un poco así, este es más ochentero, un sonido más ochentero. Scramble Hard. Definitivamente estos leads son para que exploremos un poco, como que nos pongamos a jugar un poco con el sonido.
Son bastante particulares, hay un par que me gustan, hay otros que no me convencen tanto, pero es una cosa de que es para experimentar con el sonido bastante estos leads y ver cómo los podemos agregar y hacer cosas distintas, sobre todo. Órganos. Me gusta la atmósfera oscura de este, es una atmósfera súper, súper oscura. Pasemos a los pads ahora. Oh, este sonido súper envolvente, súper envolvente. Me gusta mucho la atmósfera que genera y el sonido estático que hay aquí en este pad. Pasamos un poco a las percusiones. Está genial este porque podemos jugar con la intensidad del hi-hat, con uno de los knobs aquí del Analog Lab, que ya viene programado. It's all mine. También interesantes estos con generación de ruido. Este es como un razor blade un poco, el sonido de este, estaba interesante este kick, me gusta. Y nos puede hacer cosas interesantes aquí con este. Vamos a ver este Tone Ghetto Kick. Más abajo. Sí, abajo un kick acústico normal. Vamos a ver los sequence un poco. Este sí suena un poquito latino. Tiene ahí un toquecito latino este sonido, me gusta bastante este sequence. Vamos a guardarlo aquí, es un sequence interesante. Estos chants son los que usamos en esta canción. Súper misterioso. Vale, y por último nuestros efectos y nuestros strings. Este está súper loco, este sonido me encanta. Este Frozen Scream también lo usé en este beat. Este era el reversa que les mencionaba. Suena
brutal. Este también lo guardamos en favoritos. Granular Horror. Y ahora por último, Strings. Este último sonido también me encanta. Pues básicamente ese es el paquete de Trap Drop. Es un paquete que tiene bastantes sonidos, como pueden ver. No los hemos visto todos totalmente, pero hemos visto una gran cantidad. Son 128 presets que después ustedes pueden adaptar como quieran. Me gusta mucho lo que tiene en bajos. Me gustan mucho los keys que maneja. Sobre todo los keys son donde más me he enamorado del sonido. Los leads quizás es donde menos fuerza tiene los pads, pero percusiones, secuencias, efectos son interesantes y los strings, bueno. Pero principalmente la fuerza de este está en los bajos y en los keys. Es ahí donde más fuerza tiene este paquete y me gusta bastante por esa parte. Por esa parte me atrajo mucho y creo que es un paquete interesante que si están pensando pues en diseñar trap, en hacer sonidos para esto, pueden partir desde ahí y después los pueden modificar, porque claro, tienen una serie de opciones que pueden modificar desde aquí si solo tienen el Analog Lab, y si tienen el Pigments pues ya pueden editarlos mucho más a fondo, pueden ir mucho más a la profundidad de ese sonido. Así que pues nada, díganme aquí abajo en los comentarios qué opinan de este paquete, cuál es el siguiente que deberíamos analizar aquí en el canal. Yo estaré muy pendiente de leer. Si les gustó el video, compártanlo, denle like, suscríbanse al canal y activen la campanita para que les lleguen las notificaciones cada vez que haya un video nuevo. Ahí abajo en la descripción les dejo los links de todo lo que he mencionado. En mis redes sociales me pueden encontrar como Carlos Rendón Mus, en Instagram, TikTok, bueno, Twitch, la que ustedes escojan, ahí me van a encontrar y pues vamos a hablar, vamos a hacer lives, vamos a compartir todo tipo de contenido sobre producción musical y bueno, este mundo de la tecnología musical. Mi música la pueden escuchar en todas las plataformas digitales, Spotify, Apple Music, me encuentran como Charles Ren. Ya saben, yo soy Carlos Rendón, les mando un abrazo gigante y la mejor energía. Nos vemos en el próximo video. Chao.